Já, þetta er sérstakt kennslumyndband sem ég ætla að vera með til að sýna ykkur hvernig besti kokteill í heimi er blandaður. Já, minnst þið samkvæmt mínum smekk. Þau sjáu, þá er ég með tvö skotglös með pláss, með tveggja sjúsa glös. Fyrsta skref er að maður þarf vodka. Þeldast er einhver ákveðna tegund, ég ákveð bara að velja tindavodka. Maður fyllir í bæði glösin einn sjús af vodka. Næsta skref er að maður tekur hérna, þetta heitir Anitsia Sambuka, eitthvað svoleiðis, og margar útgáfur, það verður þessi glæra. Flaskan kemur með svona frábærum stút, professional stút. Maður hellir því í einum sjús í hitglasið. Og já, þessi drykkur sem búka, hann er ekki mjög góður. Einn og sér er hann alls ekki góður. En blandar hann eitthvað þá. Já, en fyrir þetta náttúrulega er hann góður. Já, hinn þriði drykkurinn, það er Curacoa Blue, Joseph Carthrún eða einhver líkjör. Hann líka, þetta er einhver lakrís, þessi tveri drykkir, þetta er einhver, það er að segja, ekki vodkin, hinn er tveri einhver svona lakrís blöndur eða eitthvað, þær eru ekki rosalega góðar. En eins og þau sjáu þá verður þetta svona fallega blátt. Og sérna mikilvægasta sóðurur. Það sem maður gerir er maður stingur því í glasi með glæra vökvanum og drekkur það mjög rætt meðan einhver annar. Já, ég er nú bara að gera þetta einn, ég held að sé betra að gera þetta með einhver, sko. Þegar maður drekkur þetta upp með sóðurunum bara, og meðan maður drekkur þá hellir hinn eða maður sjálfur úr bláa glasinu yfir í glæra. Fjóri sjúsar á bara nokkru sekundum. Já, ég bara fengi mér deginu sinni áður og ég er frekar stressaður. Allar varúðarástæðin hafa verið teknar. Hérna í hotinu hjá mér er ég með fötu tilbúna. Það er bara, já, gangi mér vel. Ok, og þetta var blár Cadillac, besti kokteill í heimi. Nú er ég úr sko drukkin. Já, gleðilega menningarnótt.